Nyob zoo na, kuv ib tsoom me phooj ywg nyob hauv YouTube thiab nyob hauv Facebook, ib tsoom niam ib tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa nyob thoob plaws lub ntiaj teb no. Hnub no na, hnub no yog vas thib 19 lub 1 hlis ntuj xyoo 2021 na. Kuv ib tsoom me phooj ywg, hnub no laj nyob hauv tsev dhau lawm es kuv tuaj thaij puag nram tus dej loj loj no rau ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws saib na. Peb nyob lub teb chaws no los kuj muaj dej loj loj ib yam li qhov txhia chaw thiab na ib tsoom phooj ywg. Hnub no vim yog ib hnub tshav tshav ntuj yom, ces kuv coj nej mus saib tus dej na, kuv cov me phooj ywg. Nej nrog kuv mus saib, kuv coj nej mus saib dej os. Peb nyob teb chaws no muaj ib niag dej loj loj li no thiab, tab sis tsis paub lus Hmoob xyov tus dej no hu li cas, tab sis yog Fab Kis ces lawv hu ua Las Luaj no xwb yom. Ces tsis paub tus dej no Hmoob xyov hais li cas na yom, ces peb tsuas hais dej loj xwb yom. Ces kuv coj nej mus nrog kuv saib na, ib tsoom me phooj ywg, nej raws raws kuv qab mus saib na. Saum no ib pliag kuv mam thaij rau nej. Puag saum no yog ib tug choj siab siab na, tus choj siab hla tus dej na. Es kuv mam coj nej mus nrog kuv saib os ib tsoom me phooj ywg. Kuv tuaj puag tom qub qab no tuaj na. Ib tsoom phooj ywg, nej sim saib seb tus dej no loj npaum li no na. Kuv coj nej saib tus dej no tsis muaj dab tsi li os, xyov cas ntuj los los nag ces tus dej no loj loj tuaj phwj tej no tas li na. Thaum ub na, lub caij ntuj qhua mas nws nyob puag tom tus ntoo no na, nws av mus ti nkaus, nws qhuav mus ti puag tod. Tab sis tam sim no nws los ntshe los los nag pem hauv ntej na yom. Ces tus dej nws loj npaum li no na. Txaus ntshai kawg, ywj tob kawg thiab os ib tsoom phooj ywg. Es kuv coj nej saib li no, raws tus dej li no xwb tsis muaj dab tsi thaij li. Thaij niag dej no xwb los txhob xav li cas na. Es kuv mam muab nej kiv mus saib lawm pem hauv ntej no hais tias yuav muaj dab tsi nyob rau pem no thiab yom. Ua ntsaum tsuj tau quav aub thiab os. No, puag pem no ces no Fab Kis lawv tseem tuaj mus ua si. Fab Kis lawv tseem tuaj mus ua si, tuaj mus ua exercise na txoj kev no na. Txoj kev no tuaj ua sport na. Es tsam no yuav tsaus ntuj thiab ces tsis pom Fab Kis tas lawm na ib tsoom phooj ywg. Kuv coj nej mus saib puag pem no, tus dej loj li no, nws tuaj phwj ti nkaus lawm ntug no li na, kuj tsis tau luag txav mus ti tod thiab. Es tej ntoo no lawv loj loj raws tus dej no. Tus dej no muaj ntses kawg thiab na ib tsoom phooj ywg. Lawv tuaj nuv tau tej tug ntses os loj loj yom, ntses kaus loj loj los yog xes lwj nyob hauv no na. Leej twg xav tuaj nuv xes lwj ces tuaj nuv hauv tus dej no na. Coj nej los saib kom tib dej me ntsis yom. Seb no puag tim no yog puag tim ntug na. Pem no mus puag pem hauv ntej lawm os. Puag pem hauv dej. Ces puag sab tim no ib txoj kev khiav puag sab tid tab sis ntshe hnub ci ci tsis pom zoo. Na, hnub no kuv tus txiv wb tuaj ua nim no ua si, tuaj taug kev. Nyob hauv tsev muaj mob dhau lawm, yuav tsum tuaj taug kev tuaj ua exercise. thiab tsis muaj mob na. Ib tsoom phooj ywg na, txawm hais tias nej nyob rau qhov twg los yuav tsum tau mus taug kev ua exercise thiab na. Peb nyob teb chaws no peb tsis muaj lub teb, peb tsis muaj daim liaj ces peb tsis tau kev mus ua teb ua liaj li nej na. Nej nyob rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Suav, nej tau kev mus ua liaj ua teb ho peb mas peb tsis tau kev mus ua liaj ua teb li na. Peb nyob hauv tsev xwb ces yog peb tsis tuaj taug kev li no ces kawg hais tias yuav kaw hauv tsev xwb ces kaw kaw hauv tsev mob hlwb tag li na ib tsoom phooj ywg. Es no kuv thaij niam ntug dej li no rau nej saib li no yom. Ces kuv yuav kiv rau yav pob pem no ib chim os, kuv mam li thaij nram hav dej na. No rau pob pem hauv ntej pem no, mus ua si pem no. Ces kuv yuav kiv los rau sab no na. Sab no ces muaj vaj muaj tsev nyob raws ib thaj tsam ntug dej li no na ib tsoom phooj ywg. No na, ces kuv yuav kiv los rau pem tus choj no. Tus choj no na tsheb tab tom khiav saud. Tus choj no yog tus choj yuav hle hla tus uas nim no choj no na. Tam sim no kuv cov seb tsheb loj tseem khiav saud na. Ib tsoom phooj ywg, nej puas kho siab thiab os? Peb nyob rau teb chaws no, peb tsis hnov ib tug kab ib tug noog quaj li na. Peb tsuas hnov nim no luv fais khiav xwb na. Es nej nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, nej hnov suab raj suab ncas nrov nroog diaj, nej hnov me kab me noog quaj zom zaws. Peb nyob teb chaws no, peb tsis hnov me kab me noog quaj li na. Mas nej tso rau peb saib peb kho siab kawg li thiab. Peb tso peb lub teb chaws tim no nej saib seb nej puas kho siab os. Nyob nyob es yog hais tias nej leej twg ho tuaj xyuas peb lawm ces peb mam coj nej tuaj saib nawb, mam coj nej mus saib tej qhov chaw zoo nkauj li no na ib tsoom me phooj ywg nyob hauv YouTube. Tam sim no yuav tsaus ntuj na yom, yuav tsaus ntuj tab tom yuav txog 5 moos tsaus ntuj na, ces lub hnub ci ci puag tim no lub hnub yuav poob qho na. Kuv cov me phooj ywg, kuv txawm tsis paub nej npe los tsis tuav txog nej cov npe los nej txhob xav li cas na. Es nej ho saib hais tias peb nyob rau teb chaws no nws ho zoo li cas xwb yom. Ces nim no kuv los ntsib nej li no xwb, yog hais tias kuv ho muaj sij hawm mus thaij tej qho zoo nkauj zog no los mam li sib ntsib dua lwm zaus na yom. Es nim no mam li sib ntsib dua ib pliag ib tsoom me phooj ywg.